Hello, Dr. Chandrasekhar, the Katagran. Mama, Dr. Nihala Besekhar. Tika Kamar, Pilikaro, Gikma, Hambin Lakino. May some bundle Saka Chakaran, Karnaka Hospital in a blonde. Huh? On that. Mandan, Dr. Jameson, the telephone gun. And I come on, Dr. Jameson, not the Kragan. On the way, Doctor. ඒ නිසා ඔපරේෂන් එකක් කිරීමේදී ජීවිතයට හානියක් වීමට හුඟක් ඉඩ තියෙනවා. ඔපරේෂන් එකක් නොකරත් ජීවිතේ බේර ගන්න බැරි නිසා ඔපරේෂන් එකක් කරන්න ඕනේ. Yes, you may try an operation. මේක බොහොම භයානක ඔපරේෂන් එකක්. ඒක කරනකොට ඔයගේ විරුද්ධත්වයක් තියෙනවා. දෛවයානුව සිද්ධ වෙන්නට ඇති ඕනම දෙයකට මුහුණ දීමට මම ලෑස්ති. I wish you success in this operation, Doctor. Thank you very much. Operation is a sarthakiva, Doctor. Thank you.